Geçennerdä Moldovanın poyraz tarafında, Orhei kasabasında geçti seminar jurnalistlerä deyni Moldovadan hem Gagauziyadan. Neyä dooruluydu bu seminar, nesoy onun niyetiydi, ne burada açıklandı, ne bakıldı, açıklayacek jurnalistimiz, Gagauziya radio televizion kompaniyanın haber programanın götürücüsü Valentina Çoban. Valentina, selämneerim, sabaanız hayırlı olsun. Sabaanız hayırlı olsun, Svetlana. Büük havezlän sizinnän birliktä bu günümüzü başlêêrız. Hem dä gerçektän isteerim sölemää, ani bu seminara katıldık. Yalnız diildim. GRT-yi burada temsil ettik bän, sölediiniz gibi, benim kollegam Zinaida Efremova, ani radioda işleer, Oleg Lotka, eni bir çalışanımız, hem dä administraţiyayı temsil etti Yaroslav Bulgaru. Birliktäydik, Gagauz Erindän başka mass-mediaların temsilcileri dä vardı. Gözäl bir seminar geçti, onun için sanêrım, ani taa geniştän lafedecez. Şindi lafedecez. Bu seminar neyä adalıydı? Bu seminar taa doludan adalıydı, doorusunu sölediynän, Gagauziyaya. Çünkü en ilkin isteerim söleyim seminarın kurucuları için bir-iki laf. Bu CMI kurumu, halklararası bir kurum, angısı gerçektän artık çok yıl Gagauziyanın yanında bulunêr, hem Gagauziyada var olan problemaları çözmää yardımcı olêr. En büük yaptıkları, benim bakışıma görä, bu, elbetki, Moldova parlamentin hem Halk Topluşunun aralarında bir iş grupasının kurulması. Bu 2015-inci yılda yapıldı. Başarılı mı, diil mi başarılı, bunu, elbetki, taa doludan, geniştän var nasıl sölesinnär kendileri deputatlar Halk Topluşundan hem parlamenttän, hem, elbetki, yaşayannarımız. Ama biz dä, jurnalistlär, bu grupanın işini gözlettik. Materiallarımızı, süjetlerimizi hazırladık. Benim bakışım, özel bakışım, faydası vardı. Bekim ileriyä dooru da taa büük bir fayda görecez bu CMI kurumun yardımından. Nasıl geçti bu seminar, nelär yaptınız orada? Seminar geçti gözäl bir erdä. Doorusunu sölediynän, bölä faydalıydı bizä en ilkin erimizi diiştirmää, çünkü burada iş erindä bulunarak hep iş, iş, hep alatlan, hep kaçarak, biraz diiştirdik erimizi, başka bir kasabaya gittik, var nicä sölemää, ani daa içindäydik, Kodro içindäydik, gözäl erlär, eni insannar, eni uzmannar, ekspertlär, onnarlan tanıştık. Aşırı devletlerdän dä ekspertlär vardı. Moldova hükümetini temsil edän ekspertlär dä vardı. Onnarın baş davasıydı Moldovanın hem Gagauz Erinin jurnalistlerini bir erä getirip, onnarı biri-birinnän tanıştırmaa, hem dä Moldovanın jurnalistlerinä taa geniştän Gagauz Eri için annatmaa. Bizä dä Moldova için taa geniştän annatmaa. Yok neçin saklamaa bunu, çünkü biri-birimiz için az nelär bileriz, hem dä aramızda türlü stereotiplar var. Bu stereotipları kırmak da davaların birisiydi gerçektän. Çünkü ilk günü tanıştığımız vakıt, ilk saat işittik Moldovanın jurnalistlerindän, ani Gagauziya bir kultura avtonomiyasıymış. A, bölä bilerlär Gagauziyayı. Aar geldi. Aar geldi gerçektän, çünkü sıradan yaşayannar var nasıl bölä desinnär, ama jurnalistlerin bölä demää hakı yok. Küsmesinnär benim kollegalarım, eer beni işidärsälär, ama bölä iş yapmaa olmaz, çünkü kultura avtonomiyası diiliz. Avtonom territorial bölgemiz var, bakannık komitetimiz var, halk topluşumuz var. Bundan kaarä dä taa çok, çok işlerimiz, simvollarımız, dooru sölediniz, gimnımız var. Bu üzerä dä özel bir bakış doorutmaa bizä dooru lääzım. Annadabildiniz mi? İki günün içindä sanêrım, ani annadabildik. Bekim dä bütündän bakışlarını diiştirämedik, ama biraz, biraz doorudabildik, açıklayabildik sanêrım, ani kendimizi, çünkü kalabalıktık Gagauziyadan, Laf MD-dan, Noktadan, GRT-dan, özel mass-medialardan kişilär vardı, bölä susmadık. Mikrofonları sık-sık açıp, sözümüzü söledik, bakışımızı açıkladık, hem dä onnar için dä onnara soruş verdik, biz dä sorduk, biz ne dooru yapmêêrız? biz işimizi nasıl doorudalım, Moldova için nasıl dooru annadalım, onnar da bizä söledilär kendi bakışlarını. Umut ederim, ani dartışmaklar olmadı, sade açıklamaklar oldu. Haberi getirmäk oldu. Dartışmaklar oldular, ama dooru-düzgün dartışmaklar, bölä diplomattık. Sınırları geçmedik, elbetki. Bunu kimsey yapmadı. Ne biz, ne onnar. Ne enilik kendinizä aldınız, nelär üürendiniz? Enilik mi? Bunnar, sanêrım, ani enilik diil, ama sadece her gün bir işi yaparkana kimi özellikleri kaçırêrsın, bir tarafta kalêrlar. Bizä sä taa bir sıra bakışımızı bu özelliklerä dooruttular. Deyelim, söledilär, ani informaţiyayı sade bir primardan, sade bir bakannık komitetin temsilcisindän ya da halk topluşunun temsilcisindän kabletmeyin. Düz, dooru, sıradan insannara gidiniz. Problemaları aarayınız, onnarın bakışlarını açıklayınız. Bunnarı bizä söledilär. İlk baş kahramannarımız kuvetlär diil, ama insannar olsunnar. Biz söledik, ani bunu yapmaa savaşêrız. Bunun için kuvet koyêrız, ama var bir zorluumuz, çünkü insannar geeri çıkınêrlar, sakınêrlar. İntervyu vermää istämeerlär, çünkü problemalarını açıkladıkça başlarına taa büük bela gelecek sanêrlar. Bizä söledilär uzmannar, ani yavaş-yavaş bunu da doorutmaa var nasıl, bu bakışı da diiştirmää, insannar mass-medialarlan taa açık olsunnar deyni. Bu da bir stereotip gerçektän. Çünkü mass-media halizdän var nasıl yardımcı olsun türlü problemalarda. İnsannar da diil lääzım sakınsınnar mass-medialara zorlarınnan danışmaa. Gelsinnär, sölesinnär, yardımcı olunuz. Bir zorum var, kuvetlär beni işitmeerlär, kuvetlär zorumda bulunmêêrlar. Problemamı çözmeerlär artık, deyelim, 3 ay mı, 6 ay mı savaşêrım, ama hep erimdäyim, hep o noktadayım. Jurnalistlär bunu var nasıl diiştirsinnär, ama bizim dä lääzım olsun dayımız. Sıradan yaşayannar yanımızda olsunnar lääzım. Masamızda iki kiyat var. Onnar oradan gelmä, seminardan? Oradan gelmä. Genä CMI kurumu onnarı hazırladı. Saa olsunnar, gerçektän kaliteli kiyatlar, kaliteli hem faydalı diil sadece mass-medialar için, ama sıradan insannar için, studentlär için hem dä okulların üürenicileri için materiallar burada var. Burada bir analiz yapıldı, nicä kuvetlerimiz işleer hem nicä Gagauziyanın kuvetleri Moldovanın kuvetlerinnän baalantıları kurêrlar. Bu taa faydalı olacek, elbetki, kuvetlerimizä, Bakannık komitetinä hem Halk Topluşuna. Ama bu kiyat inanılmaz paalı benim bakışıma görä. Halizi onnara, kim gagauz halkının istoriyası, kulturası hem adetleri predmetini üürener okullarda ya da üüreder, üürediciysä, onnar için faydalı olacek. CMI kurumun uzmannarı gagauzça, rusça, rumınca materialları hazırladılar. Sade kiyatta diil. İsteerim çizgileyip tä sölemää, ani burada skrinşot yaparak bu QR kodları çektiynän var nasıl bulmaa audio variantını hem dä video variantını. Gerçektän kaliteli süjetlär yapılı Gagauz Eri için, kulturamız için, kanonnarımız için, kuvetlerimiz için, devlet simvollarımız için, adetlerimiz için, hepsini bunnarı burada var nasıl bulalım. Ya kiyatta, ya internetin yardımınnan video hem audio materiallarda. Çünkü bütündän doorudan tema baalıydı Gagauz avtonomiyasınnan. Biz dä çektik oradan bir videoroliini, ne baalı Gagauz avtonomiyanın kuruluşuna, onu da şindi bakabiliriz. 1988 reprezentanți ai intelectualității găgăuze au creat mișcarea Găgăuz Halkı, în traducere, Poporul Găgăuz. До появления именно как политического движения, да, Gagauz Halkı, оно было изначально называлось под другим статусом дискуссионный клуб по вопросам истории, этногенеза, культуры. То есть не предполагалось политикой заниматься, а именно обсуждать проблемы, связанные с гагаузской историей, культурой, языком. И действительно, поначалу было так. Но потом постепенно перерос в политическое русло. Этот клуб стал политическим движением, это партия, назовём его так. În data de 21 mai 1989, la primul congres al poporului găgăuz, a fost votată rezoluția grupului care a cerut crearea unei republici autonome în sudul Moldovei, cu capitala la Comrat. Постановляющую часть вопроса. Образовать Гагаузскую Советскую Автономную Советскую Социалистическую Республику в составе Молдавской ССР. Кто за то, прошу поднять мандаты. На волне их национального движения, потому что у них тоже возникает своё национальное движение, да, за сохранение гагаузского языка, за развитие его, за популяризацию его. Гагаузы в этом видят гарантию сохранения, да, своей идентичности. În data de 19 august 1990, grupul condus de Stepan Topal a proclamat Găgăuzia ca republică autonomă din cadrul URSS. Guvernul de la Chișinău a calificat această decizie drept neconstituțională. În martie 1991, pe teritoriul Găgăuziei a fost organizat un referendum la care s-a votat pentru rămânerea în cadrul URSS. Între timp, pe 27 august, Moldova își obține independența. Pe acest fundal, disensiunile dintre Chișinău și Comrat cresc. După un proces lung de negocieri cu implicarea mai multor actori naționali și internaționali, precum liderul Turciei, cu mai multe compromisuri din ambele părți, Comratul acceptă revenirea comunității găgăuze cu statut special în câmpul constituțional al Republicii Moldova. Gagauz kardeşlerim, uzun lafın kısası, sizi seviyoruz ve size güveniyoruz. Статус Гагаузии, который будет рассмотрен парламентом, открывает широкие возможности самоуправления в рамках свободной, независимой, целостной Молдовы. În data de 23 decembrie 1994, legislativul de la Chișinău a adoptat legea privind statutul juridic special al Găgăuziei, însemnând unitatea țării cu garantarea unor drepturi autonome de autogestiune. Появление Гагаузии как таковой — это не только великое событие для гагаузов нашего региона, но это был и великий бонус для всей нашей Республики Молдова. Ведь путём переговоров, парламентским путём, не кровопролитным, это было, скажем, исключение из правил, можно сказать даже так, создание государства внутри страны, появилась автономия. Вот. В первую очередь я всегда, когда говорю о гагаузах людям, иностранцам, да, я им говорю, что, во-первых, это является самым показательным примером, когда на постсоветском пространстве мирно был решён конфликт. Особенность Республики Молдова как раз и является то, что вот эта мультиэтничность, и я даже бы сказал, это должно быть такой визитной карточкой, но это ни в коем случае не ущемляет и титульную нацию. Astăzi, Găgăuzia este o unitate teritorială autonomă cu un statut special care, fiind o formă de autodeterminare a găgăuzilor, este parte componentă a Republicii Moldova. Are trei limbi oficiale. Multe organizații europene de apărare a drepturilor omului, dar și istoricii consideră UTA Găgăuzia drept model de succes pentru rezolvarea conflictelor etnice. Gördük, ani gerçektän faydalı rolik, bölä arhiv materiallarını, video çekimnerini kullanmışlar. Paalı benim için, paalı, sanêrım, ani bütün Gagauziya için dä paalı bu materiallar. İstoriyamızı göreriz. Elbetki, var çok kiyatlarımız, var büük arhivlerimiz, ama onnarı ölä çok-çok aktarmaa kiminseydi var nasıl vakıdı olmasın. Ama burada CMA-nın yardımınnan toplamışlar sansın büük-büük materialı bir küçük, bir-iki sayfanın içinä erleştirmişlär. 5 minutluk süjedä erleştirmişlär. Benim bakışıma görä, bekim tekrar söleyecäm, ama gerçektän kaliteli yapılı bir iş. Hem dä onu, o taa paalı olêr, çünkü bu işi yaptı diil gagauzlar. Bu işi yaptı CMA kurumun çalışannarı. Hem bu soy özel bakış için Gagauziyaya saa olsunnar gerçektän. Hem dä isteerim sölemää, ani bu materiallar, şindi gördük, rumun dilindä hem titrlar var başka dildä, ama gagauz dilinä dä çevirilerlär. Gerçektän halis bir gagauz dili ustası bunu yapêr. Elena Karamit, bildiimä görä, bu işi yapêr. Umutlanêrım, ani bu süjetleri GRT-nın siiredicileri göräbileceklär bu yakınnarda. Çünkü CMA hiç engel etmeer. Herbir mass mediaya danışıp teklif eder. Buyurunuz, alınız, gösteriniz, görsünnär, kullansınnar, konferenţiyalarda mı, aşırı devledä gidip gagauzları tanıtmak için mi, onnar için annatmak için mi, okullarda mı, neredä uygunsa, neredä olursa, her erdä kullansınnar. CMA buna izin verer hem dä gerçektän seviner, açan bu iş yapılêr. Bundan kaarä sölediniz, ani başka roliklär dä var. Deyecez, ne soy temalara? Var, elbetki, istoriyamız, neredän geldilär gagauzlar, kim onnar gagauzlar, kökleri nasıl, gagauz dili angı dillerin dallarından çekiler, nasıl kurulmuş. Burada var nasıl görelim bizim anılmış insannarımızı, kocaman epohalar, Dionis Tanasoglu, Mihail Çakir için bilgilär var. Gagauz evlerimiz, elbetki, bu da dikkatını çeker, merakını çeker. Gerçektän var nasıl görelim, niceymiş te evlerimiz, maazalarımız, fıçılar, başka tertiplär, angılarını kullanardı dädularımız, babularımız, dedelerimiz. Bu da pek paalı. İnsannar, angıları bunu bilmää isteerlär, elbetki, bu materialları kullanabileceklär. İstoriyamızı kim koruyêr? Elbetki, muzeylerimizin çalışannarı, burada göreriz. Lüdmila Marin, o da büük iş yapêr. Hem dä tekrar isteerim sölemää, ani QR kodları kurmuşlar düşünceli insannar gerçektän, çünkü bu kiyat herbirinä etişmesin var nasıl. Ama interneti kullanarak dünnenin herbir köşesindä gagauzlar için üürenäbilecez, hem siiredäbilecez dä, sesleyäbilecez dä, kimä angı format taa uygunsa. Ama elbetki, bizim en sevgili formatımız televizioncuların hem dä siiredicilerimiz, elbetki, lääzım süjetleri siiredip tä bu gagauz atmosferasını, gagauz kulturasını görmää, duymaa, canından geçirmää, hem dä, elbetki, istoriyamızı bilelim lääzım. Benim bakışıma görä, ani bu ţiklda en önemli süjetlär istoriyamız için. Çünkü herbirimiz lääzım bilelim, kimiz biz, hem dä koruyalım gagauzluumuz. Kultura uurundan genä roliklär var yapılı. Onnarın da birisini biz dä çektik. Kiyattan çektik. QR kodu kullanarak. Da, da, da. Gagauz imeklerinä baalı bir dä bu roli bakalım. Bu da meraklı gerçektän. Găgăuzii pregătesc mai mult de 100 de feluri de mâncare, originale datorită condimentelor, printre care pasta de ardei roșu. Она отличается тем, что она острая, всегда присутствует острый перец, всегда присутствует чеснок, обычный перец, настоящее натуральное мясо ягнёнка, конечно, брынза. Pe masa de sărbătoare la găgăuzi se regăsește neapărat caurma din carne de mhel, o tocană tradițională care poate fi considerată o atracție turistică. Чечевица, чабрец, да, который мы ставим в конце, чтобы не было его много. În general, găgăuzii prepară din carne de mhel o mulțime de bucate. Вот у нас курбан булгуру из ягнёнка мяса и печёнки из внутренности в печке. Это тоже по особой технологии готовится очень долго. Но это бесподобное блюдо курбан булгуру. Его готовят, когда идёт человек, делал раньше новоселье, когда на новый дом. Brutăria ocupă un loc aparte în bucătăria găgăuzilor. Gezlemea și cıvırma sunt carte de vizită. Такое гёзлеме никто не готовит, потому что она очень тяжело готовится. Это свежее раскатывает тесто здесь женщины. Перед тем, как вы заказали, вы ждёте 15 минут, 20. И четырёмя слоями она её готовит и жарит. И вот такое гёзлеме можно кушать только у мамы, у бабушки дома. Și ce fel de masă fără desert? Из тыквы мы готовим очень красивые кабаклы. Мы фаршируем наши орехи, они всегда есть. Gözäl bir rolik, taa bir rolik, hem gerçektän Seymay bizim dä gagauzların da işini yapmış, çünkü bu roliyi baktıkça, benim bakışıma görä, gagauz olmayannar mutlak isteyeceklär gagauz erinä gelmää. İmeklerini daatmaa. İmekleri daatmaa, bu turizmamızın özellii, elbetki, bu üzerä dä türlü devletlerdän insannar bizä gelerlär, ki kulturamızı görmää, imeklerimizi daatmaa, adetlerimizin özelliklerini annamaa. Sanêrım, ani bundan sora turistlerin sayısı bekim zeedelenecek. Bakayım, seminar bereketli geçmiş. Haberlerlän geldiniz, kendinizä dä enilikleri aldınız. Ne kadar sorumnu jurnalistlara bir devlettän başka-başka dolaylardan toplanıp, tanımaa biri-birlerini, baalantılar kurmaa kendi iş uurunda çalışmak için? Eni tanışmalar, eni baalantılar her zaman paalı hem lääzımnı, ama Moldovanın hem Gagauziyanın arasında taa bir sıra annadım, ani bu gerçektän önemni. Gördüm, ani bölä gerginnik biraz vardı ilk aazdan aramızda, ama sora o biraz diişildi. Ortam biraz taa uygun, taa yakışıklı oldu, düzeldi. Faydalı seminar. Faydalı, gerçektän faydalı. Hem dä biz dä aşırı devletlerdän uzmannarlan, ekspertlärlän lafettik, hem gördük, nasıl orada avtonomiyalar kurulmuşlar, nasıl bu avtonomiyalar kendi haklarını merkez kuvetlerä bildirmişlär, yapmışlar ki, bu haklar kullanılsınnar hem dä kanonnarda yazılsınnar. Bizim dä bu uurda türlü zorluklarımız büündän-büün var. Gagauziyamız 30 yıllık, ama kanonnarımız taa esaba getirilmedi. Hep taa umudu kaybetmeeriz, ani kuvetlär günün biri toplanıp tombarlak masanın dolayında annaşabileceklär da Gagauziyamız kendi kanonnarını, kendi haklarını kaavileştirebilecek. Genä uzaa gittim. Genä problemaları açıklêêrım, ama faydası elbetki var. Ama benim bakışıma görä, bu soy seminarlarda jurnalistlerdän kaarä politiklerimiz dä olsunnar lääzım. O zaman bu soruşlar taa geniştän çözüleceklär, taa geniştän problemalar açılaceklar. Seymay politiklär için dä yapêr bu soy toplantıları, ama ayırı. Eer toplasalar jurnalistlärlän bir erä, taa dooru olacek benim bakışıma görä. Bölä biri-birimizlän ayırıldık sıcak duygularlan, kim Feysbukta biri-birinnän dostlaştı, nomerlarımızı biri-birimizdän aldık, ki baalantıları tutmaa. Hem dä bu jurnalistlär, elbetki, bizim büük yortularımız oldukça bizä Gagauziyaya gelerlär, bizä dä danışabileceklär, buluşabilecez, baalantılarımız ilerleyecek, elbetki. Saa olasınız, Valentina. Gözäl bir ekskurs yaptınız bu seminara. Kendim gibi bulundum orada. Sizä bir gözäl gün dileriz. Çalışmak sade ilerdä, sade günümüz başlêêr. Bän dä isteerim bizim siiredicilerin aklarına getirtmää, ani bizimnän birliktä gözäl bir temayı, angısı adılıydı seminara jurnalistlerä, Moldovanın, Gagauziyanın jurnalistlerına, geçirilendi Moldovanın Poyraz tarafında. Bu tema açıklandı bizdä. Valentina Çoban, Gagauziya radio televizion korrespondenti hem dä haberlär götürücüsü, bu sabaa çekettirdi bizimnän birliktä. Musaafirimizi geçeriz çalışmak erinä. Programamız ilerleer, kalın bizimnän. Saa olun. Saa olun.